¿Quieres escuchar? Aquí está MC Abel Rodríguez y DJ Víctor Estrella. Ahí está Patti. Y ahí está el Joe Barrera. Quien dice que lo haya invitado por ahí, pues son tantos amigas y amigos que tenemos que se nos es complicado, pero pues saben que Polymarch y todos los que conformamos Polymarch estamos para siempre brindarles una gran experiencia. Poder colaborar con gente tan linda, tan entregada y con tanta pasión por lo que a nosotros nos encanta, ¿no? Que son desde los cables, como decían, los cables, la iluminación, el audio, hasta las fallas son lindas, porque las fallas siempre van a ser un reto que tenemos que superar y salir adelante, ¿no? A veces el que no le gusta una falla es porque de verdad no le tiene pasión a esto, porque la falla siempre va a haber, por muy top que estés, por muy profesional, siempre va a haber una falla. Y si te metes como el tito abajo del escenario y te empiezas a desarmar cables, esos son los que tienen la pasión, chavos. Así es, amigas y amigos. Chido, saludos a toda la bandota de Polymarch, Sonido Picudo. Sonido Picudo. Vámonos. Vamos, amigos. Estén pendientes porque viene la parte 2 de esta transmisión con el set de Víctor Estrella. Seguimos en contacto y saben que los queremos mucho.